I awo, Cadochi Kock ku deporte. Federashon di Futbòl di Zimbabwe awe keda suspendí di hunga weganan di kualifikashon pa Mundial binti diesocho. E motibu ku debe entrenador brasileño José Claudinei basta plaka. For di 2008 te ku 2012 no a pag'ele i FIFA di ta basta, bai paga por ta tin chèns pa hunga pa eliminatorio 2022. E kampionato di futbòl damas tambe a kontinuá den Stadion Guillermo Próspero Trinidad. Arsenal a kumsa drenta den nan vibe ta derotá e hóben ekipo di Estrella 2-1. Pa Arsenal, entrenador ta lamentá ku informashon a risibí ku kampionato di damas ta bai solamente un rònt. Entrenador di Estrella ta satisfecho ku su muchanan ku pa promer biaha ta hunga den un kampionato. Mas weganan hunga mas e damanan di Santa Cruz ta kumsa kustrumbá loke entrenador ke pa nan hasi. Ta dura un tempu pero den futuro Estrella lo konta ku un bon tim di damas ku lo kompetí.